Melody anak, nakasukat kan? Wananang, Naisagana kung tibalon mo anak ko. Ingkaagiskwilan, wan. wananang, At damot tantay danong mo dita, wan. Kantay meriendam akamutay, at daamin nandito, wan. wananang. Thank you, ha? Alamapan ka na nako. Tapno saan ka amala daw iti pagadalan niyo. Ingkaurayin ng dagiti kakadwam iti arubayan. Tapno adda kadwam amag na ama panagiskwela. Sige, mapanak nga rodan, nanang. Intayo mga nen. Wan, mapantayon na. Oops! Saan da ka akadwa mangan, Melody? Ha? Apay, anyat sidam? Kwa, ugot ti kamuti, Laika. Yaks! Kadiri. Dagijay padam abulbulong ti sidana ti pakisangwam. Di ka makisango kada kami, tanaimas ti sidami. Pasig akarne ti sidami. Sige, intay jay, ha? Nagbangsit ka pa'y mat. Naimbaglakit din ata ada ugot asida kita. Idi kalman, asin laeng ti sidak. Kadiri. Ngamita, andan ugot. Ay, amunday da. Naimas ti mangan nada sidaan. Ay, nagimas ti sidaan. Uray sa anda ka kayat dalay ka akadwa, ayos laeng. Tamabsugak matlata nga uray awan kadwa ka mangan. Melody anak, pasensyakan Ngamjak ka ba ulan timang paadal kan ka iti kolehiyo anak ko. Sapay kumata maawatan na anak ko. Amumat asisyak laeng amang isaksakad iti panagbiagda anak ko. Kayat ko ti makaiskwela, nanang. Ay, anya nga rod nga iti aramidan ta anak ko. Awan mo't mabalin a pagutangak diti lugar tayo. Uray kasano ti ayat ko amang paadal ken ka. Ngam awan mo't nga rod mabalin ko anak ko. Nanang. Iso nga agsardeng kapaylaang nga agiskwilawan. Agur nung tapay iti pagadal mo. Tulungan nak nga agtrabaho, tapno makaurnong ta. Okay laeng ken ka, anak ko? Wanan nanang. Damag kong agbirbiro kanon ni Sergiano iti katulong da. Padasek man dagaplay kadakwada. At dati anak na iti paraangan da. Ay, Laika, balasang ka. Apay? Adda ka din ni Papa, balasang ka. Apay ni Papa? Umutang ka? Ha? Awan maipautang na ken ka? Ta saan nga agpapautang ni Papa? Kadagiti mamirmiraot akas ken ka, nana. Ay saan? Jak umutang, Laika. At dala ko maibagakin kwa na balasang ka. Mabiit na ang tayabak. Di ka umunag. Tabawal ti dungrit dito'y balay mi. Ha? Ay, nagsupla damot day ta kaadalan ti anak kon. Nagalas ti pa nagsasauna. Nasaya tay may kami na. Talaga kasapulan mi ti babaw nan di ti balay. Ngamin, nakiasawan ti sigod na babaw nan mi, kahit saan na nagsubli. Ay isya kun asar ti alaan nyo nga agkatulong kada kayaw. Sige, kan mangkita ka man iti may sapay akadwam. Dote ka sa pula ka babaw nan. Tandi, marigatan ka no awan kadwam. Nalawa to'y balay adalusam. Adamaya ba makadwam? Kwa, jay anak kun Sergiano. Manutawan na. 17 na, sir. Uping pa ya. Jagtawan iti 18 pangato Tani, narigat no minor de edad. Amang ano madaksanak. Awan mo't lang amin ar-aramiden na ijay balay, sir. Saan nga agis eskwela? Saan, sir? Tadyak pa'y na enroll, tawan pagadal na. Anya? Ayabam to dito balaman. Takasaritak to, ha?
Ha? Agpaiso, Sir Jano? Pagadalan da kiti kolehiyo? Wen, balasan ko. Ano kaya tiyo ti kondisyon ko? Ngay karoyo iti inam, ti panang paadal ko kan ka. Ay, uwan, sir. Mayatak itid ay ta. Ay na, kay kayat kun sir. Tapno makaadal ti anak ko. Agyaman ako na kada kayo, sir. Awanan yaman na. Basta say-saya atim ti agadal, tapno sana masayang ti bannog to inam. Wan, sir. Ikari. Papa, apay ang pagadalin nyo day a melody. Ha? Nagswerte matan ngay no kasta. Iha, ikaro ti ina na ti pangpaadal ko kan kuana. Kat, dito'y balay nga agnaad ni Melody, Papa? Wen, stay in da iti ina na kas babaunan. Anya? Sana libre ti gastuek, apang paadal ka ni Melody. Bayadan ti ina na, anak ko. Hello, Mama. Bagbagaan nyo man ni Papa. Apay, iha? Adda ngamin kayat natulungan nga gadal. Anak ti babaunan. Aniya? Ay katbayaman o kasta ti kayat nakaramidan. Awan bibiyang ko dita. Apay kasta kayo, Mama. Tunggal ade pulong ko may papankin ni Papa. Kasta ka na yun ti isong batyo. Awan bibiyang yo. Ay na, makumi kumakiti trabaho dito abroad. Ado, ti pa ka-stress ak ditoy. Isa mabalin ka din, ha? Di mo na yunan, ti pa naka-stress ko. Please. Ay, sige nga Rod, Mama. Sige, tanay, hada paramidak. Bye! Bye, Mama. Apay ngamin apilitam ti agadal. No awan pagadal mo, Melody. Ha? Agraraman ka matanya. Kaya't kumati makalpas iti panagadal na, Laika. Ay sus, nangina ti mabayadan iti college. Agkatulong kalat na nakanayon, may mayat pa eh. Adamat arapaap ko iti biyag, Laika. Kaya't ko atulungan to ni nanang ko. Tasyakla ang ti makatulong to kan kuana. Ha? Agraraman ka man. Para lang kadagiti baknang ti makaadal. Saan para kada kayo amamirmira out? Papa, di yung lipatan di allowance ko Kahit itid kulay di kalban iti allowance mo Sa baliday di Adda pangusarak iti kwarta, Papa. Gumatangak iti jacket ken bag ko. Agat-gatang mula iti kagawa di na panalawas. Ha? Naumaak kadagi jayan. Anya, makalawas laeng naumakan. Sapay nagngingina dagiti gat-gatang nga makawas mo. No nangina, original. Napintas, Papa. Ngam no nalaka, lokal. Jakla pagan tiyang garamat itilalakain na gamit. Suruam ti aginot. Sana nasaya at tinabarayo buya tao. Estudyante ka pa lang, ngam grabin, ti panaggasgastos mo. Ay na, Papa. Di kay kadimadanagan. Tainton may sa akton a doktora. Siyak tumutun timangtad iti kwartayo. Kan bayadak tong amin agastos yo kanyak. Tapno awan may bagbagayo. Saan man na day tabayad-bayad ti pagpagamlay ka? Tikit di pa nagadal mo ti into na rem. Agadal ka na imbag. Kat, anyat inalam a kursom? Agra? Ha? Oh, apay, di mo kaya't tiawag ko kan ka nga agra? Pudnomat nga agra ka. Agra naman. Laika. Anyat kursom ko na. Kina maestra, Laika. Sika, anyat inalam a kursum. Kina doktor. Anyat serbita kursom iti kursok ngay. Naimbag ti kursok ka. Tapang mayaman. Sika ngay. Sana balen Tinapatag, makalpasak iti panagadal ko, Laika. Ha? Makiasawa ka kit din. Say-sayangam lati kwarta ni Papa. Ha? Yala anak man kit di ti meriendak. Mabisinak. Uwan, Laika. Di mo man sang kabalikas tinagan ko. Apay, close taya. Tabas tabir nga birngasan naklatan. Ha? Alan, darasam tagunay.
Adda pa ipaaramid ko no madamdama. Oh, adtoy anak, ipadas mo, umanay ka. Nangalaan niyo iti dahi ti abado kan bag. Wow, nagpintas magtandag ito'y nanang. Inikanak ni Sergiano iti kwarta kanak ko. Kat napang ko ingatang iti wagwag abado kan bagmaw. Ala, nagpintas mo ti ginatang yun. Amaw no sagmamanod agita anak ko. Manungay nanang. 35 day tabado. Kun iti laeng day tabag. Oh, ala, natsambaan niyo nga ruda nanang. Uy, type ko launay ti ginatang yo. Masukatan matlangan di bag ko. Thank you nanang ha. Awan anyaman na anak ko. Basta gadal ka na imbagwan. Uy nanang, kat numakalpasak to iti panagadal ko. Saan kayon to napagtrabahuan? Tasyak to nagtrabaho. Para kada kayo. Adto yung tigatas mo, Laika. Idi sumlat ta di talamiseta. Walay ka. Nagragsakan sa ita, Melody. Apay, anyat pa karagsakam. Awan, Laika. Anyat pa karagsakam kunak. Apay anaisem tirupan ita. Kung amin, kabarbaro tibado kan bag ko. Usarak inton bigat numapanak ag klase. Apay, sagmamano tibado kan bag mo. Saan anas ka na mamuam, Laika? Kababain. Sagmamano kunak. Ay, kwa, 35 tibado, kan 80 pesos tibag ko. Natsambaan nga ron ni nanang ko dagi dya agamit ko. Anya, dayta ti pakaragsakam, Melody. Ha? Yaks! Nakalakla ka. Ha? Grabe ka, Mel. Nagrabaw gayam tiraragsakam. Ha? Kunak man lano 3K, wano 5K ti balor dagita. Ha? Nonsense. Ay, kas kalaubing. Siguro, no gumatang ni nanang mo itilalakaan at tsinelas, kas taunay aragsak mo anya. Kat uwan alay ka. Kasta kami ngamin amamirmiraot. Taidi ubing kami. Wano ubingak. Danda ni Jack pa'y makatsinelas. Kan amumot asako ti bag ko idi. Wana, amok dayta. Nagmursang asako ti bag mo. Wanlay ka. Iso nga ita makagatang kami iti bag. Wano anya pa'y dita kagawaan. Maragsakan kamin. Ta saan mi ang napadpadasan ti kasta. Ano sa inyo tanakurapay kayo kat nga ron? Siguro, sadot dagiti dadakkel mo, iso amamirmiraot kayo. Ha? Saan mo't Nasapa ngamin anatay ti amak. Iso nga agmaymay sa ninanang ko amang isaksakan iti panagbiag mi. Kan talaga narigat ti panagbiag mi, tawan sa ni Kwame. Iso nga ita, kas kayla agraraman nga agina, tamairan-ranod kayo iti kinabak ng ni Papa. Ha? Ha? Agraraman kayo talaga. Ha? No siyakla ti mapatulok. Diyak kayat apagadalin na ka ni Papa. Mananggundang way kayo. Laika, di mo samot us-usaran dagiti abadbadom. Saanan, Papa? Na umaak dagitan. Itid mo ni Melody ta nakawarala iti silid mo. Ay saan? Nagswerte mo tanday di ang babae? No iso ti mangusar ka dagita? Kat nung ninginaan amin agamit ko. An mo ngay nga rod, no di mo usaran. Sayang, Ay, basta. Isubliyo iti nangalaan nyo. Taidulin kunto dagita. Itad kunto kadagiti gagayim ko. Saan kat aday jay a melody? Ha? Nagswerten ngay no pagusarin nyo iti nginginaan na gamit. Day rot-rot itidyo kenkwana. Taiso ti bagay na. Laika, saan anasaya ati kasta nga ibagbagama? Aglablabas kan. Natangsit ka una yan. Masuro na kamin. No apay apagad-adalin nyo ti saan nyo mat akap-kapin ano? Sana libre ti kwarta gas-gastusan ni Melody.
sweldo ti inana na jay kas babaunan dito'y balay. Ha, basta. Jak kayat ti kinaagraraman dagijay nga agina, papa. Period! Papa, agsardengaksan nga agada. Anya, apay manan. Kasla na bambanugan ti panunot ko. Kayat ko ti agina na. Ang sayang titawan. Kanayon kang agsardeng. Kita man, graduating ni Melody. Idinto ta si kagat second year college mo pa'y laeng. Takanayon ka mat nga agsardeng. Makapa-stress mat ngamin ti ag-eskwela. Agadal ka kindi. Ano sa man? Di dak kumamit pilitan, papa. Ah. Nabanugak nga rod. Ituloy kong tumanan ano makainanaa. Anya. Ay na, umadanin ti panagturpos mo, anak ka, oh. Uwan nga ron, nanang. Sana napupuutan ti aldaw. Graduating at kaya man. Wen nga raod, ay na, nakaragraksa ka kanak ko. Makasangit iti nakaro a kinaragsak ko. May sakan toon a profesional, anak ko. Uwan nga ron, nanang. Iso nga agyaman tayo iti Diyos. Tamok nga iso tinangi remedyo iti amin, tapno makaadalak. Wanan ako, kat inton addan ton trabaho. Di munto ko malipatan ti agsubalit iti kinaimbag ni Sergiano kan ka. Wan? Uwan, nanang. Hello, bakit? Apay nga ita ka lang nga umawag. Nabayagan nga ururayak ti awag mo. Agawid ako ni Timabiit, Chano. Kasta. Kano? Anyapit siya, tasukunan kay di airport. Asanan. Makawayasak. Kana mga nusan adita ti pagdiretso nga agawid. Anya? Papanam nga ron. Ay basta. Ibagak to. Sige, bye. No, kasta. Ag for good kayon, mama. Wen, iha. Agawid akin to numaya lawas. Ngam di mo ibagbagakan ni Papa ma. Tipit sa nga imbagakan ka. Ha? Taapay, mama. Basta di mo ibagbaga. Sika lang tinangibagak. May karim ka di? Siguro, kaya't yung asurpresaan ni papa niya. Basta di mo ibagbaga. O sige, bye. Bye, mama! Papa, kunan ni mama ajak ka no ibagbagat isa sangpat na. Ngam na jak ibaga, awan kadwak amang sukon kan kuha na ije airport. Papay, kaano asumangpet? Inton o may alawasan, papa. Kayat na kayo siguro ang sorpresaan. Iso adi na kayat nga ibaga kada kayo. Ngam, da kayon to ti kadwak amang sukon kan kuha na. Iso nga ibaga ko na. Ay, unay lakit din jay nam. Kaya't nagmasorpresahan, ha? Sige, sabatan tanto ni mama. Amo ka din ni mama, masyak te kaduam dito airport ita. Saan, papa? Jak imbaga. Iso asigurado ang masurpresa mo't ni mama. Anya? Ha? Dayjayan ni mama, papa. Sino di kakibkibin na lalaki? Dagitawanan bain. Relax, papa. Ang mga nuka-anakan na anakagigdan na anagawid. Takatawanak sa lalaki akadwana. Diyak la siguro mabigbig. No asino di kadwana. Mama! Come on, honey. Ha? Pumanaw tan dito, eh. Sige. Mama! Mabit na! Dagitawanan bain. Makitam. Kabit na dayjay alalaki lay ka. Apay aramid ni mama tikas jay. Makaumatib. Agbiyaga. Nabartak kayo manan, papa. Inal daw nga agbartak kayo. Awan, sir, bitibiyag ko. Nauma ako nagbibiyag, anak ko. Siyak mo't pinaspasakitan, tinam. Awan, timadi ngayon, naramit ko kan Juana. Nagsingsing puta, kabayatan, tikada na niya, brod. Ngaman niya, tinsubad na.
Ala, huston, Papa. Aklunan tayong tinaramid ni Mama. Tagdandan na dan itilalaki na. Sir Janaw, agintin mo kayo manan ag may maysa. Awan na, sir, betibiyag ko. Sir, aywan gayam, sir. Inton bigatan ti graduation ti anak ko. Dumaray kayon tukuma. Nakayulatan. Awisan nyo nila, kano kayat na, tayo suti ka duhayo. Sir, pagyamanan mo ti ado at tulong niyaw. Agsubalit kami to kada kayo, sir. Saan? Saan ako agsingsing, Hermina? Iso baybayam da ita subsubalit dita. Jak masango. Da kayo latan ti mapan. Ha? Sige nga, Rod. Da kami latan ka ni Nanang. Naragragsak kumamot lang na da kayo kan ni Papam amang saksi iti pa nagturpus kon, Laika. Tapay pa lang. Kaya't mo tagpasikat. Tanakalpas kan iti panagadal mo. Idin to tasyak kat saan? Ala, saan nakasta, Laika? Sa anak amanal. Tapno jak maawatan ti kayat mo mapasamak melody. Pasikat ka. Papa, kaya't kung tag-eskwela. Ituloy ko manan ti agadal. Tapno mailipas ko ti kurso. Ladingit ak anak ko, ngamawanan kwartak. Nabaybay ak ti negosyo ka. Anya? Kinapudno na pasig nga utang ti kwarta nga aramatang taita. Naisaldak pa yan ti balay kan lote. Anya? Apay ngay. Pasensya ka, anak. Ngam nasakit ta anak iti husto iti naramid ti inam. Iso napiktaran dagiti negosyo ka. Kasano ak nga rod itan, Papa? Kasanon ti panagadal ko? Kaya't ko ti agadal manan. Awal kam ti inam. Taiso ti mangiremedyo iti pagadal mo. Inawag akon. Namawan ka no kwarta na. Agrigrigat da kanumat na niya ti asawa na. Anya. Kasanon ti panagadal ko, Papa? Kasano tayo itan? Laika, amo ka kasapulam ti tulong ita. Damag ko akayat mo kano tag-eskwela. Nasao ngamin ni Papam kan ni Nanang ti maipapan iti dayta. Nagsayaat ni Papam kada kami, Laika. Nusan agapukan ko, ana? Sa anak ko maanakalpas iti panagadal ko. Kat itatadan na talaga na trabaho. Kaya't katulungan. No kaya't mo manan tag-eskwela. Di ka ko magbabain, Laika. Kan, tilmunam ko man ti pride mo, kat awatam ti jayak kan ka. Pakawanan na ko, Ma Melody. Ha? Sorry, iti kinagubsang ko kan ka iti kalabas, Melody. Naglablabas at inuy-uyaw kayo. Kanoy niya pa'y di tangag kakasakit asarita timbagbaga kada kayo. Ngam ita, kada kayo matgayam ti makatulong kada kami. Kaya't kulaso badan ti kinaimbag ti amam kada kami, Laika. Lipatan mong tinapalabas. Di ka mandanagan. Saan ka nagimula iti sakit tinakam? Makonsensya ak lang amin. Kan mabayin. Linaplapdan ka ang makaadal iti kalabas. Katagyaman na, tanag-eskwela ka, Melody. Diyak na impagarup kasi ka ti makatulong kanya kita. Agyaman ako na ikan ka. Awan anyaman na, Laika. Agyaman nakmat ka ni Papam. Ngamin, ado tinaitulong na kanya. Tapno makalpasa kiti panagadal ko. Iso nga ita, mga barwanan tayo manan. Katno ka sa pulam di kwarta. Di ka kumaagbain nga umasidid kanyak, ha? Si dadaan na katumulong kan ka. Agyaman akmanan, Melody.
Nagsayaat ka, tao. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.